Minista wa ubangania kaunti-ini ya Tharaka Nithi niwe Muthini Karangi natanirite mibango ya thirikari ya kaunti iu kwagirithia utongeria kenda kuguna akari. Karangi augite ngwataniro iji igatethia bukatha kinya kiri uriti ngugi na aria ongerete na kuuga gukeja kumira thina ikonaga ntaira ntuti niuntu gukethairwa kinya kuri na kwaraniria gwa kwi mono. Martin Mugambi na nteto iji. Enda kuthongamia uriti bwa wira ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, Muthini Karangi, ura niwe minista wa utongoria na wathani ndeni ya kaunti inu, ariuga barienda kurungaria utongoria kenda gutigira mukaru wa kaunti ya Tharaka Nithi akugunika na nkinya gutetheka na thirikari inu wa bantu onthe arakethirwa ari. Ku make sure policies cia thirikari na mantu monthe ma thirikari kurutha. Mwananchi e mashinani arora uria wina ara Kathangacini, mwananchi uria uri na Ndunguri, mwananchi uria wi Magumoni, mwananchi uria wi Kathwana, mwananchi wonthe mashinani down pale chini mashinani kabisa, akamenya buria thirikari ikurutha na buria thirikari ibangite kurutha, nontu thirikari i mwananchi uruthaa. Akiongera augite barienda untu bukaja kumira kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya kaunti inu gukinyira thirikari na ntaira iria ibatiri gucwigwa mathaa mari ogo. Kwomba kwithira kuri untu kwina thoko ina aruti wira batakumba guciata kana gu clean bwega. Kwomba kwithira kwina kioro gitakuthambwa bwega, womba kuthi ukethira kuri bantu gukwenda ruuji kana stima ciagitirwe dispensary fulani. Mantu au monthe turenda, tutikwenda governor, twi department ya administration, tutikwenda governor riria akinya mashinani akiruta wira ciake, iria ugutuika mwananchi niwe nindi agukira njara, agukiria njara akiuga cibitari yetu ni yagitirwe stima mieri 6 mithiru. Akithirikiria inyiritie gutiithirwa kuri na mwanya kana mwatuka gatagati ga utongoria bwa kaunti ya Tharaka Nithi, kenda gutigira mukaru wa kaunti ya Tharaka Nithi akugunika. Turenda kumenya nteto inu, kethira stima ikugituka Mukothima, kethira stima ikugituka kana ukethira kwina thina yajira anywhere in the county, ikithiria ntugu ciiri kana ithatu, mantu au batikwithira makinyite maobisini na Kathwana for implementation, kenda wananchi batu serve withira bena kagita kega. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.